passant à Vergara. Nous avions avec nous une jeune Espagnole, à l'allure hardie, à la toilette folle, au grand front éclatant comme un marbre poli, où la réflexion n'a jamais fait un pli, encadrée de cheveux qui venaient en désordre, sur un col satiné nonchalamment se tordre, des sourcils de velours avec de grands yeux noirs, renvoyant des éclairs comme un piège à miroir. Un rire éblouissant, épanoui, sonore, belle fleur de gaieté qu'un seul mot fait éclore. Des dents de jeune loup, pures comme du lait, dont l'émail insolent sans trêve étincelait. Une taille cambrée en cavale andalouse, des pieds mignons à rendre une reine jalouse. Et puis surtout cela, je ne sais quoi de fou, des mouvements d'oiseaux dont les poses du cou, de petits airs penchés, des tournures de hanches, de certaines façons de porter ses mains blanches, comme dans les tableaux où le vieux Zurbaran, sous le nom d'une sainte, en habit sévillant, représente une dame avec des pendeloques, des plumes, du clinquant et des modes baroques. Or, pendant que j'errais dans la vaste fonda, attendant qu'on servît la hola podrida, et que je regardais, ardent tout connaître, la cage du grillon pendue à la fenêtre, un mort passa, partant pour le royaume noir. Et comme je voulais descendre pour le voir, car sur le front des morts, le rêveur cherche à lire ce terrible secret qu'aucun d'eux n'a pu dire, l'Espagnol, posant ses doigts blancs sur mon bras, me retint et me dit « Oh, ne descendez pas, cela vous donnerait à coup sûr la nausée. » Elle jeta ces mots vaguement, sans penser, de cet air de dégoût mêlé d'un peu d'effroi, qu'on aurait en parlant d'un reptile au corps froid. Ce spectacle, effrayant pour le héros lui-même, qui fait pâlir encore le front du chartreux blême, après 20 ans de jeûne et d'angoisse passée, un crâne sous la main, entre des murs glacés, la mort n'a donc pour toi ni leçon ni tristesse. Et parce que tu bois le vin de ta jeunesse, que tes cheveux sont noirs et tes regards ardents, qu'il n'est pas une tache aux perles de tes dents, tu crois vivre toujours, sans qu'à ton front splendide, le temps, avec son ongle, ose écrire une ride. Et tu méprises fort, dans ton éclat vermeil, le cadavre au teint vert qui dort le grand sommeil. Et pourtant ce débris fut le temple d'une âme, ce néant vécu, cette lampe sans flamme que la bouche inconnue a soufflé en passant, naguère eut le rayon qui t'éclaire à présent. Sans doute, mais pourquoi plonger dans ces mystères? Le sont révélés morts dans leur lit solitaire, en conversation avec le ver impur. À nous la vie, à nous le soleil et l'azur, à nous tout ce qui chante, à nous tout ce qui brille, les courses de taureaux dans Madrid ou Séville, les pesants picadors et les légers chulots, les mules secouant leurs grappes de grelots, les chevaux éventrés et le taureau qui râle, fondant, l'épée au cou, sur le matador pâle. À nous la castagnette, à nous le pandéro, la cachuca lascive et le gai boléro, le jeu de l'éventail le soir aux promenades, et sous le balcon d'or les molles sérénades. Les vivants sont charmants et les morts sont affreux. Ouais, mais le ver un jour rongera ton œil creux, et comme un fruit gâté, superbe créature, ton beau corps ne sera que cendre et pourriture. Et le mort outragé, se levant à demi, dira, le regard lourd d'avoir longtemps dormi, dédaigneuse, à ton tour tu donnes la nausée, ta figure est déjà bleue et décomposée, tes parfums sont changés en fétide odeur, et tu n'es qu'un ramas d'effroyable laideur.